Hello everyone, nizire ko meze neza. Umunsi giye kwiga cigwa bita talking about likes. Kwiga mu majambo umuntu ashobora gukoresha mu kuvuga ikintu akunda. Turi kumwe. Ubwa mbere dufite ijambo bita to love. Okay, to love someone gukunda. Ushobora gukunda umuntu canke ikintu, okay? Hakarero ngaje dufise I love eating ice cream. Ndakunda kurya ice cream. Okay? None uvuga ati I love Anna. Okay? Mabwira ka dufise to adore. To adore nayo sobanura gukunda. Okay? I adore sunbathing. Ati ndakunda kota akazuba. So sunbathing sobanura kota akazuba. Okay? So you can adore someone or something. Understood? Okay? Ukurikira dufise to be mad about something or someone. Bisanzwe ngano no shati to be mad about somebody or something. Somebody or something. Okay, example of she's mad about that new boy band. She's mad about that new boy band. Arakunda cyane ujyamugwe mushasha w'abaririmbyi ugizwe n'abahungu. We can to be crazy about somebody or something. Okay, to be crazy about something or somebody ni kuba ukunda umuntu cyangwa ikintu cyane gose. Okay, bisigura imwe na to be mad about something or someone. And so example to have she's crazy about that girl. She's crazy about that girl. Umva akunda cyane y'umukobwa kabisa. Umva iramufeel yamusaliye majabo akini yaramusaliye nga bikiro cyiza gene cyabajene yaramusaliye. Okay. Ariko you need to be fond of. To be fond of nayo iswanura gukunda umuntu sharikiye. To be fond of someone or something. Okay? Example, she's fond of chocolate. She's fond of chocolate. Arakunda shokora cyane gose. Tukimenga. Ukurikira dusijambo to like. To like ni jari n'ingenzi dusanzwe tuzi gukunda. Okay? To like means gukunda. Okay? Example if you say I like swimming very much. So kulaka jamo very much so nakunda koga cyane gose. If you say to really like. To really like nawe ni gukunda cyane. Kulaka jambo really kirekana ko washimisa ku kintu. Okay? Example if you say I really like oranges. Ndakunda cyane n'icunga. Ubu naho tugatwige amajambo dushobora gukoresha mu kuvuga ibintu tudakunda mu rurimi rw'icyongereza. Okay? Ubwo dufise bita I don't like. Okay? Jambo don't like sobanura ati sinkunda. I don't like fish. Sinkunda ifi. I don't like banana. Sinkunda umuhwi. Okay? I don't like ushaka konche kintu udakunda. Turi kumwe? Good. I don't enjoy eating mangoes. Sinkunda kurya imyembe. So I don't enjoy. I don't enjoy playing football. Sinkunda gukina umupira. Tukumanga umva jambo ngaje kumenya ni I don't enjoy. Okay? Hamuchonge kisho kintu nyamba gukina umupira playing football. Okay? Nyamba kurya gufungura umwembe. I don't enjoy eating mangoes. Right? Ugira gatatu dusubiza to dislike. To dislike nayo yosobanura kudakunda. Okay? I dislike this song. It's really impossible ukunda kwema. I dislike this song. Okay? Ukurikira dufise I hate him. Sindamwanka. So to hate isobanura to hate isobanura kwanka. Okay? To hate isobanura kwanka. Tukumanga ukurikira ni he can't stand his boss. Ntakunda boss wiwe. So if you can't stand somebody, it means that you don't love them. Okay? You don't love them at all. Okay? Can't stand. Shavuga ati I can't stand my teacher. Chumugisha wandisina mukunda gato. Shavuga ati I can't stand. Okay? Ukurikira dufise she can't bear cooking in a dirty kitchen. Okay? She can't bear cooking in a dirty kitchen. Ntakunda gutekera mu gikoni gicafuye. So she can't bear. Ishavuga ati hano vyisho mvuga ati
I can't bear cooking in their kitchen. Okay, sinkunda gutekera mu gikoni gicafu. Nkavuga ati I can't bear studying in a dirty classroom. Sinkunda kwigira mu ishure ricafuye. Okay, mu kwike dufise I detect being right. Okay, I detect being right. Ati nda gucegwa. So to detect means kwa she loves this move. She loves this move. Okay, to love means kwa. Okay, to love means kwa she loves this move. Ala ifirme.